Capítulo I. Chapter 2. Ayer por la tarde. Yesterday afternoon. Comenzó neblinosa y fría. Set in Steincold. Tenía media idea de pasarla. I had half a mind to spend it. Junto al fuego de mi estudio. BYMY study fire. En lugar de vagar entre el brezal. Instead of waiting through heath. Y el barro hacia cumbres borrascosas. And mud to Wuthering Heights. Al subir después de la cena. On coming up from dinner. Sin embargo. However. Cené entre. I dine between. Las 12 y la 1. 12 and 1 o'clock. La ama de llaves, una dama matronal. The housekeeper. Amatron la lady. Consideraba parte del mobiliario. Taquina is a fixture. Junto con la casa. Along with the house. No pudo o no quiso. Could not or would not. Comprender mi solicitud. Comprehend my request. De que me sirvieran a las 5. That I might be served at 5. Al subir las escaleras. On mounting the stairs. Con esta perezosa intención. With this lazy intention. Y entrar en la habitación. And stepping into the room. Vi a una criada. I saw a servant girl. De rodillas rodeada. On her knees surrounded. Por cepillos y cubos de carbón. By brushes sand coal scuttles. Levantando un polvo infernal. And raising an infernal dust. Mientras apagaba las llamas. As she extinguished flames. Con montones de cenizas. With heaps of cinders. Este espectáculo me hizo retroceder. The spectacle drove me back. Inmediatamente. Immediately. Tomé mi sombrero y, I took me hat and, después de caminar 4 millas, after a 4 miles walk, llegué a la puerta del jardín de Heathcliff. arrived at Heathcliff's garden gate. Justo a tiempo para escapar. Just in time to escape. De los primeros copos ligeros. The first feathery flakes. De una nevada. Of a snow shower. En esa desolada cima de la colina. On that bleak hill top. La tierra estaba dura con una helada negra. The earth was shard with a black frost. Y el aire me hizo And fear made me. temblar en cada extremidad. Shiver through every limb. Incapaz de quitar. Being unable to remove. La cadena. The chain. Salté por encima y, I jumped over and, corriendo por el empedrado. running up the flagged. Camino bordeado. Causeway bordered. De dispersos arbustos de grosellas. With straggling gooseberry bushes. Golpeé en vano para que me dejaran entrar. Knocked vainly for admittance. Hasta que mis nudillos me dolieron. Till me knuckles stingled. Y los perros aullaron. Anthetic showled. Miserables internos. Wretched inmates. Exclamé mentalmente. I ejaculated, mentally. Merecen aislamiento perpetuo. You deserve perpetual isolation. De su especie. From your species.
por su grosera falta de hospitalidad. 40-hour churlashinya spitali. Al menos, At least, yo no mantendría mis puertas I would not keep me doors. cerradas durante el día. Barred in the daytime. No me importa de entraré. I don't care, I will get in. Así resuelto. Sore solved. Agarré el pestillo I grasped at the latch. y lo sacudí vehementemente. And shook it vehemently. Joseph, con cara de vinagre, Vinegar-faced Joseph. asomó la cabeza por una ventana redonda Projected-ished from around window. del granero. Of the barn. ¿Qué queréis? What are ye for? Gritó. He shouted. El amo está en el corral. T meesters down I te fouled. Y por el extremo del establo. Go round bith and op a lathe. Si queréis hablar con él. If ye wento spicito him. No hay nadie dentro. Is Therino body inside? Para abrir la puerta, Tupenthy door? grité en respuesta. I hallooed, responsively. No hay nada más que la señora. There's nobbit T misses. Y no os abrirá, And shall not open tea. aunque hagáis vuestros estruendosos And ye mac your flaysome. ruidos hasta la noche. Din still neat. ¿Por qué? Why? No puedes decirle. Cannot you tell her? ¿Quién soy, Joseph? Whom I am, Joseph. Ni lo sueñes. No quiero Nor an me. I'll hey. tener nada que ver con eso. No hind white. Murmuró la cabeza desapareciendo. Muttered the head, vanishing. La nieve comenzó Thesnobigan. a caer espesa. To dry thickly. Agarré la manija I size at the handle. para intentar de nuevo. To essay another trial. Cuando un joven sin abrigo When a young man without coat. y cargando una horca And shouldering gappage fork. apareció en el patio trasero. Appeared in the yard behind. Me llamó para que lo siguiera. He hailed me to follow him. Y, And, tras pasar por after marching through un lavadero a wash house. y un área pavimentada que contenía And a paved area containing. un cobertizo de carbón, una bomba, A coal shed. Pump. y un palomar. And pigeon cot. Finalmente llegamos We at length arrived. a la enorme, cálida In the huge, warm, y alegre habitación, cheerful apartment. donde me recibieron anteriormente. Where I was formerly received. Resplandecía deliciosamente It glowed delightfully. a la luz In the radiance. de un inmenso fuego, Ofen immense fire. compuesto de carbón, Compounded of coal, turba y leña, peat, and wood. y cerca de la mesa, And earth at a bowl. pues tapará una abundante Laid for a plentiful.
Cena. Evening meal. Me complació observar. I was pleased to observe. A la señora. The Mrs. Una persona cuya existencia. An individual whose existence. Nunca había sospechado. I had never previously suspected. Me incliné y esperé, I bowed and waited, pensando que me invitaría. thinking she would bid me. A sentarme. Take a seat. Ella me miró, She looked at me, recostada en su silla, leaning back in her chair, y permaneció, and remained, inmóvil y muda. motionless and mute. ¡Qué clima tan rudo! Rough weather, Comenté. I remarked. Me temo, señora Heathcliff. I'm afraid, Mrs. Heathcliff. La puerta debe soportar las consecuencias. The door must bear the consequence. De sus sirvientes la lenta atención. Affio your servants' leisurely tendance. Me costó mucho. I had hard work. Hacer que me oyeran. To make them hear me. Ella no abrió su boca. She never opened her mouth. La miré, ella también me miró. I stared. She stared also. De cualquier forma, Tannerate. ella mantuvo sus ojos en mí. She kept the ricin. De una manera fría. In a cool, regardless manner. Indiferente. Exceedingly. Embarazosa y desagradable. Embarrassing and disagreeable. Siéntese, Sit down. dijo el joven bruscamente. Said the young man, gruffly. Pronto estará aquí. He'll be in soon. Obedecí y carraspeé. I obeyed, and hemmed, Y llamé a la villana Juno. and called Thevalane Juno. ¿Quién se dignó, Hodieined. en esta segunda entrevista, A thissecond interview. a mover la punta extrema Tomavethi extremitip. de su cola, Offertail. en señal de reconocerme? In tokeno founding my acquaintance. Un animal hermoso. A beautiful animal. Empecé de nuevo. I commenced again. ¿Tiene pensado deshacerse Do you intend parting? de los pequeños, señora? With the little ones, madam? No son míos, They are not mine. dijo la amable anfitriona. Said the amiable hostess. Más repelente More appellingly de lo que Heathcliff than Heathcliff himself. podría haber respondido. Cold have replied. A sus favoritos. Ah, your favorites. ¿Están entre estos? Are among these? Continué, volviéndome hacia I continued, turning to un cojín oscuro, an obscure cushion, lleno de algo parecido a gatos. full of something like a cat's. ¡Qué extraña elección de favoritos! A strange echoes of favorites. Ella observó con desdén. She observed scornfully. Desafortunadamente, Unluckily, era un montón de conejos muertos.
It weighs a heap of drabbits. Carraspeé una vez más. I hemmed once more, Y me acerqué más a la chimenea, and drew closer to the hearth, repitiendo mi comentario repeating my comment. sobre lo salvaje de la noche. On thu illness of evening. No deberías haber salido, You should not have come out, di yo ella, she said, levantándose y alcanzando, rising and reaching, desde la repisa de la chimenea, from the chimney piece. dos de los botes pintados, Took the painted canisters. su posición antes, Her position before. estaba protegida de la luz. Washeltered from the light. Ahora, Now, tuve una vista clara, I had a distinct view. de toda su figura, Off her whole figure. y rostro. And countenance. Era delgada, She was slender. y aparentemente, And apparently, apenas pasada la adolescencia. scarcely past girlhood. Una figura admirable, An admirable form. y el más exquisito, Anthemist exquisite. rostro, Little face. que jamás haya tenido That I have ever had. el placer de contemplar. The pleasure of beholding. Pequeños rasgos muy pálidos, Small features, very fair. rizos rubios, Flaxen ringlets. o más bien dorados, Or rather golden. cayendo sueltos, Hanging loose. sobre su delicado cuello, On her delicate neck. y ojos, And eyes. que de haber tenido una expresión agradable, Had they been agreeable in expression. que hubieran sido irresistibles. That would have been irresistible. Afortunadamente, Fortunately. para mi corazón sensible, For my susceptible heart. el único sentimiento que mostraban, The only sentiment thou evinced. oscilaba entre el desdén Hovered between scorn. y una especie de desesperación, And a kind of desperation. extrañamente antinatural, Singularly unnatural. para ser detectado allí. Toba detected there. Las latas estaban, The canister swear. casi fuera de su alcance. Alma studa feriac. Hice un gesto para ayudarla. I made emotionto aid her. Se volvió hacia mí, She turned upon. como un avaro lo haría, A samister might turn. si alguien intentara If anyone attempted. ayudarlo To assist him. a contar su oro. In counting gold. No quiero tu ayuda. I don't want your help. Soltó bruscamente. She snapped. Puedo hacerlo yo misma. I can get them for myself. Le ruego me disculpe. I beg your pardon. Me apresuré a responder. He hastened torply. ¿Te han invitado a tomar té? Were you asked to tea? Preguntó, atándose un delantal. She demanded, tying ganapron. Sobre su limpio vestido negro. Over her neat black frock. Y sosteniendo una cucharada.
and standing with a spoonful de hojas de té, of the leaf poised sobre la tetera. over thepit. Me alegrará tomar una taza. I shall be glad to have a cup, Respondí. I answered. Te invitaron, repitió. Were you asked? She repeated. No, dije. No, I said, Medio sonriendo. half smiling. Tú eres la persona indicada. Yuri Thepra person. Para invitarme. Tosk me. Ella arrojó el té hacia atrás. She flung theta back. Cuchara y todo. Spunendal. Y retomó su asiento. And resumed her chair. Enojada. In a pet. Su frente arrugada. Her forehead corrugated. Y su labio inferior rojo. And her redunder lip. Sobresalía. Pushed out. Como el de un niño a punto de llorar. Like he a child's ready to cry. Mientras tanto, Meanwhile, el joven se había puesto the young man had slung una prenda superior decididamente, onto his person a decidedly gastada y, shabby upper garment, and, erigido, erecting himself, antes la chimenea. before the blaze, Me miraba con desprecio. looked down on me, De reojo, from the corner of his eyes, para todo el mundo, for all the world, como si hubiera us if there were, una enemistad mortal sin resolver. some immortal feud navinged, Entre nosotros. between us. Empecé a dudar si I began to doubt whether él era un sirviente o no. he were a servant or not. Su vestimenta y forma de hablar His and speech eran toscas, were both rude, completamente carentes entirely devoid de la superioridad observable. of the superiority observable En el señor y la señora Heathcliff. in Mr. and Mrs. Heathcliff, Sus gruesos rizos marrones his thick brown curls, eran ásperos y descuidados. were arrogant uncultivated, Sus patillas cubrían his whiskers sank bearishly sobre sus mejillas, over his cheeks, y sus manos estaban ennegrecidas, and his hands were ream-browned, como las de un trabajador común. like those of Fackam labourer. Aún así, su porte era libre. Still, his bearing was free, Casi altivo, almost haughty, y no mostraba ninguna and he showed none de la diligencia de un sirviente. of domestic's assiduity Al atender a la dama in attending on the lady de la casa, of the house, en la ausencia de pruebas claras in the absence of clear proofs, sobre su condición, office condition, consideré mejor abstenerme. I deem it best to abstain.
De comentar su curioso comportamiento. From noticing his curious conduct, Y 5 minutos después. and 5 minutes afterwards, La entrada de Heathcliff. Thintran Heathcliff Me alivió, en cierta medida, relieved me, in some measure, de mi incómoda situación. from my uncomfortable state. Vea, señor, he venido. You see, sir, I am come, Tal como prometí, according to promise. exclamé, I exclaimed, adoptando un tono alegre. assuming the cheerful, Y temo que estaré, and fear I shall be, atrapado por el clima durante media hora. weather bound for half an hour. Si puede permitirme refugio. If you can afford me shelter, Durante ese tiempo. during that space, Media hora, half an hour, dijo, he said, sacudiendo los copos blancos. shaking through white flakes, De su ropa. from his clothes. Me sorprende que hayas elegido. I wonder you should select Lo peor de una tormenta de nieve. the thick-o-fast snowstorm, Para deambular por ahí. to ramble about in. Sabes que tú. Do you know, Thadia, Corre el riesgo de perderse. run a risk of being lost, En los pantanos. in the marshes? Gente familiarizada. People familiar, Con estos páramos. with the simmers, A menudo se pierden en el camino. often miss their road. En esas tardes. On such evenings, Y lo puedo decir. Andy can tell you, No hay ninguna posibilidad there is no chance de un cambio en la actualidad. of a change at present. Quizás pueda conseguir un guía. Perhaps I can get a guide. Entre tus muchachos. Among your lads, Y podría quedarse en la granja. Andy might stay at Grange. Hasta la mañana, podría. Till morning could. ¿Podrías prestarme uno? You spare me own? No, no podría. No, I could not. Oh, en verdad. Oh, indeed. Bueno, entonces. Well then, Debo confiar. I must trust. En mi propia sagacidad. Tell me on sagacity. Umf. Umph. ¿Vas a preparar el té? Are you going to Macthedia? Preguntó el del abrigo raído. Demanded Hef the shabby coat, Cambiando su feroz mirada. shifting his ferocious gaze. Deme a la señorita. From a toth young lady. ¿Él tomará algo? Is he to have any? Preguntó ella, apelando a Heathcliff. She asked, appealing to Heathcliff. Prepáralo, ¿quieres? Get it ready, will you? Fue la respuesta. Waste hint, sir. Dicha con tanta fiereza. Uttered so savagely. Que me sobresalté. That is started. El tono en el cuyas palabras. The Tonian wick the words. Revelaba. Were said revealed.
Una naturaleza genuinamente malvada. A genuine abadnature. Ya no me sentía inclinado a llamar. I no longer felt inclinedical. A Heathcliff fue un excelente sujeto. Heathcliff a capital fellow. Cuando los preparativos estuvieron listos, When the preparations were finished, me invitó con un he invited me with, «Ahora, señor, now, sir, traiga su silla». bring forward your chair. Y todos, And we all, incluido el joven rústico, including the Rusticeouth, nos acercamos a la mesa. drew round the table. Una austeridad silenciosa prevalecía, An austere silence prevailing, mientras discutíamos nuestra comida. while we discussed our meal. Pensé, I thought, si había causado la nube, if I had caused the cloud, era mi deber it was my duty hacer un esfuerzo to make an effort, para disiparla. to dispel it. No podían sentarse todos los días, They could not every day sit. tan sombríos y taciturnos, Sagerman taciturn, y era imposible. and it was impossible. Sin embargo, However, por más malhumorados que fueran, ill-tempered they might be, que el Señor universal, that universal scowl, que ellos llevarán fuera they wore was there, su expresión cotidiana. everyday countenance. Es extraño. It is strange. Comencé, I began, en el intervalo de tragar, in the interval of swallowing, una taza de té one ecupoftia, y recibir otra. and receiving ganether. Es extraño cómo It is strange how, la costumbre puede moldear nuestros gustos custom can mold our tastes, e ideas. and ideas. Muchos no podrían imaginar Many could not imagine, la existencia de la felicidad the existency of happiness, en una vida tan in Alafif such, completamente exiliada del mundo, completexil from the world, como la que lleva señor Heathcliff. as you spend, Mr. Heathcliff. Aún así, me atrevo a decir Yet, I'll venture to say, que, rodeado de su familia, that, surrounded by our family, y con su amable señora, and with the amiable lady, como el genio que preside, as the presiding genius, sobre su hogar y su corazón, over your amend heart, mi amable señora, my amiable lady, interrumpió, he interrupted, con una sonrisa casi diabólica. with an almost diabolical sneer, En su rostro. on his face. ¿Dónde está ella, mi amable señora? Where is, my amiable lady? La señora Heathcliff, Mrs. Heathcliff, su esposa, me refiero. your wife, I mean, Bueno, sí, quieres insinuar well, yes, oh, you would intimate. que su espíritu ha asumido Thather spirit has taken,
El puesto de ángel ministrante. Thepo staff ministering gongol. Y guarda las fortunas. And guards the fortunes. De cumbres borrascosas. Of Wuthering Heights. Incluso cuando su cuerpo se ha ido. Even when her body is gone. ¿Es eso? Is that it? Percibiendo mi error. Perceiving myself in a blunder. Intenté corregirlo. I attempted to correct it. Debería haber visto. I might have seen. Que había una disparidad demasiado grande. There was to grieta disparity. Entre las edades de las partes. Between hedgy soft parties. Para hacer probable que. To make it likely that. Que fueran marido y mujer. They were a man and wife. Uno tenía unos 40. One weighs about 40. Una etapa de vigor mental. A period of mental vigor. En la que los hombres rara vez aprecian. At which men seldom cherish. La desilusión de casarse. That illusion of being married. Por amor a las jovencitas. For love by jovencitas. Ese sueño está reservado. That dream is reserved. Para el consuelo. For Thessalis. De nuestros años de declive. Oh, for declining years. La otra no parecía tener 17. The other did not look 17. Entonces me vino a la mente. Then it flashed upon me. El patán a mi lado. The clone at me elbow. Que está tomando su té. Was drinking his tea. En un cuenco. Out of a basin. Y comiendo su pan. And eating his bread. Con las manos sin lavar. With unwashed hands. Puede ser su esposo. Maybe her husband. Heathcliff Jr., por supuesto. Heathcliff Jr., of course. Aquí está la consecuencia. Here is the consequence. De ser enterrado vivo. Of being buried alive. Ella se ha echado a perder. She has thrown herself away. Con ese bruto. Upon that boar. Por pura ignorancia. From sheer ignorance. De que existían mejores individuos. That better individuals existed. Qué lástima, debo tener cuidado. A sad pity. I must beware. ¿Cómo hago que ella se arrepienta? How I cause a her regret. Su elección. Her choice. La última reflexión puede parecer vanidosa. The last reflection may seem conceited. No lo era. It was not. Mi vecino me parecía. My neighbor struck me. Algo que raya en lo repulsivo. As bordering on repulsive. Sabía, por experiencia. I knew, through experience, Que era tolerablemente atractivo. that I was tolerably attractive. La señora Heathcliff. Mrs. Heathcliff. Es mi nuera. Is me daughter-in-law, Dijo Heathcliff, said Heathcliff, corroborando mi suposición. corroborating my surmise. Giró mientras hablaba.
He turned, as he spoke, Una mirada peculiar. a peculiar look, En su dirección. in her direction. Una mirada de odio. A look of fatured, A menos que tenga una muy perversa. unless has a most perverse. Un conjunto de músculos faciales. Set of facial muscles. Que no, That will not. como las de otras personas, Like those of other people. interpretarán el lenguaje de su alma. Interpret the language of the soul. Ah, ciertamente, lo veo ahora. Ah, certainly, I see now. Usted es el afortunado, You are the favored. poseedor de la benefactora hada. Possessor of tea beneficent fairy. Comenté, I remarked, volviéndome hacia mi vecino. turning to me neighbor. Esto fue peor que antes. This was worse than before. El joven se puso rojo carmesí The youth grew crimson, y apretó el puño. and clenched his fist. Con cada aparición With a very appearance. de un asalto meditado. Of a meditated assault. Pero pareció Both seemed recordar algo de repente. to recollect himself presently, Y sofocó la tormenta. and smothered the storm. Con una brutal maldición. In a brutal curse. Murmurada en mi contra. Muttered on me behalf. La cual, sin embargo, Which, however, me cuidé de no notar. I took care not to notice. Desafortunado en sus conjeturas, señor. Unhappy in your conjectures, sir. Observó mi anfitrión. Observed me host. Ninguno de nosotros We neither office. tiene el privilegio Haveth the privilege. de poseer a su buena hada. O founding your good fairy. Su compañero está muerto. Hermetius dead. Dije I said, que era mi nuera. she was me daughter-in-law. Por lo tanto, Therefore, debió haberse casado con mi hijo. she must have a Marie Edmison. Y este joven es. And this young manus. No es mi hijo, ciertamente. Not Misson, assuredly. Heathcliff sonrió de nuevo, Heathcliff Smoldagan. como si fuera más bien. Ossifituarather. Demasiado audaz una broma a atribuirle. Too bold a gesto attribute. La paternidad a ese oso. The paternity of that bear. A él. To him. Mi nombre es Areto Neansabs. Minimize Hareton Earnshaw. Gruñó el otro. Growled the other. Y le aconsejo que lo respete. And I'd counsel you to respect it. No he mostrado falta de respeto. I've shown no disrespect. Respondí, Was my reply. riendo internamente ante la dignidad, Laughing internally at the dignity. con la que se anunció. With which announced himself. Fijó su mirada en mí. He fixed his eye.
Más tiempo del que me gustaba. Longer than I cared. Para devolver la mirada. Torturn stare. Por miedo a ser tentado. For fear I might be tempted. O bien darle una bofetada. Either to box his ears. O hacer audible mi hilaridad. Or render my hilarity audible. Empecé a sentirme inconfundiblemente. I began to feel unmistakably. Fuera de lugar. Out of place. En ese agradable círculo familiar. In that pleasant familiar circle. La sombría atmósfera espiritual me venció. The dismal spiritual atmosphere overcame. Y más que neutralizada. And Maretha neutralized. Las brillantes comodidades físicas alrededor. The glowing physical comforts round me. Y decidí ser cauteloso. Andy resolved to be cautious. ¿A cómo me aventuraría bajo esos techos? How I ventured under the sear afters. Por tercera vez. A third time. Concluido el asunto de comer. The business of eating being concluded. Y sin que nadie pronunciara una palabra. And no one uttering a word. De conversación sociable. Of sociable conversation. Me acerqué a una ventana. I approached a window. Para examinar el clima. To examine the weather. Una triste visión vi. A sorrowful sight I saw. La noche oscura descendía prematuramente. Dark night coming down prematurely. Y el cielo y las colinas. And skiing hills. Se mezclaban en un remolino amargo. Mingled in a nebbitter whirl. De viento y nieve sofocante. Off wind and suffocating snow. No creo que sea posible. I don't think it possible. Que llegué a casa ahora. For me to get them now. Sin un guía. Without a guide. No pude evitar exclamar. I could not help exclaiming. Las carreteras ya estarán cubiertas. The roads will be buried already. Y si estuvieran despejadas. And, if they were bare. Apenas podría distinguir. I could scarcely distinguish. Un pie por delante. A foot in advance. Aretón, conduce esas docenas de ovejas. Hareton, driveth those citizen sheep. En el porche del granero. Into the barn porch. Se cubrirán si. They'll be covered if. Las dejas en el corral toda la noche. Left in the fold all night. Y pon una tabla delante de ellas. And pewed a plank before 'em. Dijo Heathcliff. Said Heathcliff. ¿Qué debo hacer? How must I do? Continué. I continued. Con creciente irritación. With rising irritation. No hubo respuesta a mi pregunta. There was no reply to my question. Y al mirar alrededor. And in looking ground. Solo vi a Joseph trayendo. I saw only Joe's bringing. Un balde de avena para los perros. An apple porridge for the dogs. Ya la señora Heathcliff. And Mrs. Heathcliff. Inclinada sobre el fuego. Leaning over the fire. Divirtiéndose quemando. Diverting herself with burning. Un manojo de fósforos.
A bundle of matches, que había caído, which had fallen, de la repisa de la chimenea, from the chimney piece. mientras restauraba el bote de té. Ash restored the canister. A su lugar. Toit's place. El primero, The former. cuando hubo depositado su carga, When had deposited his burden. hizo un examen crítico Took a critical survey. de la habitación Of the room. y con voz quebrada gritó: And in cracked tennis graded out. me pregunto cómo puedes I wonder how you can. estar ahí en ociosidad y guerra, To stand theory, idleness somewhere. cuando todos se han ido afuera. When all on him's gone out. Pero no eres nada, Booty out. y no sirve de nada hablar, ya ella. And it's no use talking, y'all. Nunca arreglarás tus malos caminos, Never mendo your ill ways. y te irás derechito al diablo, But go arredo t divil. como tu madre antes que tú. Like your mothera for ye. Imaginé, I imagined. por un momento, For a moment. que esta pieza de elocuencia That the specio eloquence. iba dirigido a mí. Was addressed tome. Y suficientemente enfurecido, And, sufficiently enraged. me acerqué hacia el viejo sinvergüenza, Stepped towards the Gadraskell. con la intención de patearlo, With an intention of kicking him. fuera de la puerta. Out of the door. La señora Heathcliff, sin embargo, Mrs. Heathcliff, however, me puso a prueba con su respuesta. checked Mebby Haranser. Viejo hipócrita escandaloso, You scandalous old hypocrite. replicó. She replied. No tienes miedo Are you not afraid? de ser llevado físicamente. Off been carried away bodily. Cada vez que mencionas Whenever you mention el nombre del diablo, the devil's name, te advierto que dejes I warn you to refrain de provocarme from provoking me, o pediré tu secuestro, or I'll ask your abduction. como un favor especial. Ask a special favor. Detente. Stop. Mira aquí, Joseph. Look here, Joseph. Continuó, She continued, tomando un largo taking a long, y oscuro libro de un estante. dark book from Asholf. Te mostraré I'll show you qué tan lejos he progresado. how far I've progressed En el arte negro. in the black art. Pronto seré competente I shall soon be competent. para hacer una limpieza general. Tamaki clear house of it. La Bacarojano murió por casualidad. There'd cow didn't die by chance. Y tu reumatismo Andio rheumatism difícilmente se puede contar. can hardly be reckoned. Entre las visitas providenciales. Among providential visitations. Oh, malvada, malvada.
Oh, wicked, wicked, jadeó el anciano. gasped Hildur. Que el Señor nos libre del mal. May the Lord deliver us from evil. No, reprobó. No, reprobate. Eres un desechado, vete. You area castaway, be off. O te haré daño de verdad. Or I'll hurt you seriously. Los modelaré a todos. I'll have you all modeled. Encerallar silla. In wax and clay. Y el primero, And the first. que cruceló límites. Will possess the limits. Lo arreglaré, no lo diré. I fix shall, I'll not say. Que le haré, pero. What the shall be done to, but, Lo verás. you'll see. Vete, te estoy mirando. Go, I'm looking at you. La pequeña bruja. The little witch. Puso una burla de maldad. Putamok malignity. En sus hermosos ojos. Into her beautifulies. Y Joseph, And Joseph, temblando con sincero horror. trembling with sincere horror, Se apresuró a salir rezando. hurried out, praying, Y exclamando, malvada, and ejaculating wicked, mientras se iba. as he went. Pensé que su conducta I thought their conduct debía ser motivada must be prompted por una especie de lúgubre diversión. by a species of Treffen. Y ahora, And now, que estábamos solos, that we were alone, me esforcé por interesarla. I endeavored to interest her. En mi angustia, In me distress, señora Heathcliff, Mrs. Heathcliff, dije con seriedad, I said earnestly, debe disculparme you must excuse me por molestarla. for troubling you. Supongo que porque, I presume, because, con esa cara, with that face, estoy seguro de que no puede evitar I'm sure you cannot help ser de buen corazón. being good-hearted. Señalé algunos puntos de referencia, Do point out some landmarks, por los cuales by which pueda saber mi camino a casa. I make know me way home. No tengo más idea I have no meridia, de cómo llegar allí how to get there, que la que usted tendría than you would have, para llegar a Londres. how to get to London. Tomé el camino por el que vino, Take the road you came, respondió, she answered, refugiándose en una silla, ensconcing her sulfinicare, con una vela, with a candle, y el libro largo, and the longbook, abierto frente a ella. open before her. Es un consejo breve, It is brief advice, pero tan sano como beauty soundus, el que puedo darle. I can give. Entonces, si escuchan que Then, if you hear of me, me han encontrado muerto, being discovered dead,
En un pantano o en un pozo lleno de nieve. In a bog or a pit full of snow. Su conciencia. Your conscience. No susurraraques. Won't whisper that it is. Parcialmente su culpa. Partly your fault. ¿Cómo es eso? No puedo acompañarte. How so? I cannot escort you. No me dejarían ir. They wouldn't let me go. Al final del muro del jardín. To the end of the garden wall. Usted me daría pena. You. I should be sorry. Pedirle cruzar. To ask you to cross. El umbral. The threshold. Por mi conveniencia. For my convenience. En una noche como esta. On such a night. Grité. I cried. Quiero que me diga el camino. I want you to tell Mimi way. No que me lo muestre. Not to show it. O bien persuadir. Oral cedo persuade. Al señor Heathcliff de darme un guía. Mr. Heathcliff to give me a guide. ¿Quién está él mismo? Who? There Ish himself. Earnshaw, Silla, Josephillo. Earnshaw. Zillah. Joes Fandai. ¿A quién elegirías? Which would you have? ¿No hay muchachos en la granja? Are there no boys at the farm? No, esos son todos. No, Thosirial. Entonces se deduce que Then it follows that estoy obligado a quedarme. I am compelled to stay. Que puedas conformarte con tu anfitrión. That you may settle with our host. No tengo nada que ver con ello. I have nothing to do with it. Espero que sea I hope it will be. una lección para usted. A lesson toy. No hacer más viajes imprudentes. To make no moreish journeys. Por estas colinas. On these hills. Gritó la severa voz de Heathcliff. Cried Heathcliff's stern voice. Desde la entrada de la cocina. From the kitchen entrance. En cuanto a quedarte aquí, Asto staying here. no mantengo alojamiento. I don't keep accommodations. Para visitantes. For visitors. Tendrás que compartir cama. You must share a bed. Con Aretono Joseph. With Hertner Joseph. Si lo haces. If you do. Puedo dormir en una silla. I can't sleep on a chair. En esta habitación, respondí. In this room, I replied. No, no. No, no. Un extraño es un extraño. A stranger is stranger. Se aricó pobre. Be hardcore poor. No me conviene. It will not suit me. Permitirá cualquiera. To permit anyone. Rondaré el lugar. The range of the place. Mientras estoy sin vigilancia. While I am off guard. Di yo el grosero sin modales. Said the unmannerly wretch. Con esta ofensa, mi paciencia. With this insult, my patience. Había llegado a su fin. Was at an end. Pronuncié. I uttered.
Una expresión de disgusto. An expression of disgust. Y pasé empujándolo. And pushed past him. Hacia el patio. Into the yard. Tropezando con Eanshaw. Running against Earnshaw. En mi prisa. In me haste. Estaba tan oscuro. It was so dark. Que no podía ver. That I could not see. Los medios de salida. Themiance affects it. Y, mientras deambulaba, And, as I wandered round, escuché otro ejemplo. I hard no thir specimen. De su comportamiento cívico. Off their civil behavior. Entre ellos. Amongst each other. Al principio, el joven parecía At first, the young man appeared. dispuesto a ayudarme. About to befriend me. Iré con él. I'll go with him. Hasta el parque. As far as the park, Dijo. he said. Irás con él al infierno. You'll go with him to hell. Exclamó su amo. Exclaimed his master. O cualquier relación que tuviera. Or wait a relation habor. ¿Y quién cuidará? And was to look. Después de los caballos, After the horses, la vida de un hombre. a man's life. Es de mayor importancia. I so more consequence. Que una noche de descuido. Than an evening's neglect. De los caballos. Of the horses. Alguien debe. Somebody must go. Murmuró la señora Heathcliff. Murmured Mrs. Heathcliff. Más amablemente de lo que esperaba. More lithe than I expected. No por tu orden, Not at your command. replicó Areton. Retorted Hareton. Sight importa tanto. If you set store on him, Será mejor que te calles. you'd better be quiet. Entonces, esperó que su fantasma Then I hope his host te persiga. will haunt you. Y esperó que el señor Heathcliff And he hope Mr. Heathcliff nunca consiga otro inquilino. will never jet no it. Hasta que la granja sea una ruina. Tilth Grange's heroine. Contestó ella, bruscamente. She answered, sharply. Escucha, escucha. Hearken, hearken. Lo está maldiciendo, Shoes cursing on M. murmuró Joseph, Muttered Joseph. hacia quien me dirigía. Towards whom I had been steering. Se sentó al alcance del oído, He sat within earshot, ordeñando las vacas a la luz milking the cows by the light. de un farol, Lantern, que tomé sin ceremonias, which I seized unceremoniously, y gritando que and calling out that lo devolvería. I would send it back. Al día siguiente, On the morrow, corrí hacia la puerta más cercana. rushed to the nearest postern. Amo, amo, Maester, maester, se está robando el farol.
He's stealing lantern, gritó el anciano, shouted the ancient, persiguiendo mi retirada. pursuing my retreat. ¡Ey, Nasser! Hey, Nasha. ¡Ey, perro! Hey, dog. ¡Ey, lobo! Hey, wolf. Deténlo, deténlo. Hold him. Hold him. Al abrir la puertecilla, Unopening the little door. dos monstruos peludos Two hairy minsters. saltaron a mi garganta, Float my throat. derribándome, Bearing me down. ya apagando la luz. And extinguishing the light. Mientras una carcajada mezclaba. While a mingled guffaw. De Heathcliff y Areton. From Heathcliff and Hareton. Puso el colmo. Putheco pestone. A mi furia y humillación. Omrage and humiliation. Afortunadamente, Fortunately, las bestias parecían the beast seemed más inclinadas a estirarse, more bent on stretching sus patas y bostezando, their paws and yawning y agitar sus colas, and flourishing their tails, que a devorarme vivo. then devouring may live. Pero no permitían But they would suffer. que me levantara, No resurrection. y me vi obligado a quedarme. Andy was for settily. Hasta que sus amos malignos Till their malignant masters. decidieran liberarme. Pleaseto deliver me. Entonces, Then, sin sombrero y temblando de ira, hatless sand trembling with wrath, les ordené a los miserables I ordered the miscreants. que me dejaran salir bajo su propio riesgo, To let me out, on their peril. de mantenerme un minuto más, To keep me on eminent. con Longer with. varias amenazas incoherentes, Several incoherent threats. de represalias que, Of retaliation that, en su indefinida in their indefinite, profundidad de virulencia, depth of virulency, recordaban a las de King Lear, smacked off King Lear. la vehemencia de mi agitación, The vehemency of my agitation. provocó una copiosa hemorragia, Brought on a copious bleeding. por la nariz, Athenos. y Heathcliff seguía riendo, And still Heathcliff laughed. yo seguía reprendiendo, And still scolded. no sé I don't know. cómo habría terminado, What would have concluded? la escena, The scene. si no hubiera habido una persona, Had there not been on a person. a la mano bastante más racional, At hand rational. que yo, Than myself. y más benevolente, And more benevolent. que mi anfitrión, Than me entertainer. era así ya, This was Zilla. la robusta ama de llaves, Thestouth's wife. quien finalmente salió, What length issued forth. para investigar en la naturaleza,
towing queer into thinnature, del alboroto. of the uproar. Pensó que, She thought that, algunos de ellos, some of them, habían puesto had been laying manos violentas sobre mí. violent thansen, Y, and, al no atreverse a enfrentarse a su amo, not daring tote tacker master, dirigió su artillería verbal she turned her vocal artillery contra el joven bribón. against the injured scoundrel. Bueno, señor Eanshaw, Well, Mr. Earnshaw, gritó, she cried, me pregunto qué. I wonder what. ¿Qué tendrás de nuevo la próxima vez? You'll have a gate next? ¿Vamos a asesinar a la gente? Are we going to murder folk? ¿En nuestra misma puerta? On our very doorstones? Veo que esta casa nunca será. I see this house will never do. Para mí, mira al pobre muchacho. For me, look at t poor lad. Está asfixiándose de verdad. He's fair choking. Whist, whist. Wished. No debe seguir así. You mustn't go on so. Entra, y curaré eso. Come in, and I'll cure that. Ahora, quédate quieto. There now, hold ye still. Con estas palabras, With us words, repentinamente me salpicó. she suddenly splashed. 1 litro de agua helada, Apentophacy water. bajo el cuello, Down me neck. y me arrastró a la cocina. And pulled my to thekachin. El señor Heathcliff la siguió. Mr. Heathcliff followed. Su alegría accidental, His accidental merriment. desapareciendo rápidamente. Expiring quickly. En su habitual mal humor. In his habitual moroseness. Me sentía extremadamente mal. I was exceedingly Y mareado. and dizzy Y débil. and faint Y por lo tanto obligado por la fuerza. and thus compelled perforce A aceptar alojamiento. to accept lodgings Bajo su techo. under his roof. Le dijo así ya. He told Zillah Que me diera un vaso de brandy. to give me glass of brandy, Y luego se retiró. and then passed on A la habitación interior. to the inner room, Mientras ella me consolaba. while she condoled with me Por mi lamentable situación. on my sore predicament, Y, habiendo obedecido and, having obeyed sus órdenes, con lo que his orders, whereby me sentí algo revivido, I was somewhat revived, me llevó a la cama. ushered me toped